Avannaata Qimussersuaraa, tassa ualeq manna maani Qasigiannguani ingerlanneqarpoq. Tassa massakkut Avannaata Qimussersuarartut tassa utaqqiinnarpagut, marluulluta aatsaat Avannaata Qimussersuaraanut takornarniaratta tassa alutorsarpugut. Qiimaneq, sukkut tamaani nilliallattaartut nuannaarlutik pisut, assut alutornaqaaq, nillilaaraluartoq qiimaneq, assut qiimapput. Tassa alutornarpoq assut aatsaat siullermik maaniilluni, soorlu inuit qiimapput, allagartarsualisaarsimapput, naapillugit erngitarai peqataavoq. Ila tamanna qiimaneq, aana aatsaat pikerujussuarsimasoq, allagartarsualersimasoq assut alutornarpoq. Ja. Assorsuaq tassa maani maanga, apuuk tassami isiginnaarlunga maanngaartuarama maluginiarpara inupparujussuit aamma pingaartorsiorlutik Avannaata Qimussersuara toqarnissaani pingaartitsigaarlutik aamma isiginnaariartut nuanneqaaq alutornaqaaq. Tassa ima ingerlassooq tassa ikungarput, siumuinnarlutit, tassa unammersuassapput maangalu apuullutit, 18-it peqataapput, taakkunani niviarsiaqqat pingasut nukappiaqqallu 15-it. Tassa alutornaqaaq qimmit tallimat atorneqalerput, taava alutornartorujussuupput massakkut inuit arlallit takkussuutareerput naak nillikujukkaluaq. Ja. Taamaattumik tassa Avannaata Qimussersuarartoqarneraniit assigiinngitsunik tigulaarisussaagut, isiginnaarluarisi. Elisabeth Sandgreen, susutit? Ernutaqqaatiga Avannaata Qimussersuarmik ilaaqqaarniartoq pissangasugut tapersersuiartortugut Qasigiannguanik. Qanoq piareersarnikuuisi? Tassa angajoqqaavik iggapput kaangiliorlutillu, aanaannguaq mitaassamaarpoq paggatassaalu tappika. Suut paggatassarivigit? Aningaasallu sukujuillu. Tassa peqataaqaalerpoq. Ajorsassappat? Tassa peqqilluni apuukkuinnaammaqaaq, sinnera ajunngilaq. Nuannisaassaqaagut. Illit kinaavit? Jensina Grunwald. Aanaasaavunga. Suuimut Avannaata Qimussersuarassa ilaasussamut. Qanoq pikinikuuit? Uumma aajuna puusia ulikkaaqaaq paggassussara. Qanoq misigisimanarpa aanaasatut? Naak ajorput pissanganermut. Soorunami misigisaallaavoq. Assorujuallaavoq. Unnuaq sinilluarpimmi? Suu, unnuaq sinilluarpunga iteqattaaraluarlunga. Ullaarlu kisianni makippunga. Avannaata Qimussersuaraanut peqataanera qanoq isumaqarpa? Soorunami isumalerujuuvoq. Aamma tassunga meeqqamut. Ila aatsaat peqataagami. Arnartatuaalluni Qasigiannguani maani angunniunnermi angulluni. Taamaakkami isumalerujuuvoq. Assorujuk. Taavami soorlu oqaluttuarissakka qanoq isumaqartiginersoq, qanoq nassuersinnaaviuk? Qanormi isumalerujuuvoq tassami ila avannaamiuulluni qimusseq isumaqartorujuugami. Piniutaallunilu, nuannaariutaallunilu, sorpassuarnik isumalerujuuvoq, oqaluttuassaanngilarluunniit pissanganermut. Immaqa aana oqaluttuarisinnaagaa? Ila. Ilumut pissanganarpoq. Ataatagigaluara sukkaniuttartuunikuugama nuannaarsuarnikuugamigit taava ataataa naamik. Aatsaavugut ernutaqqaatitsineq taamaaliorpugut. Meeqqagut sukkaniutittarnikuugagut peqataasarnikuupput. Nuannaarutigisaqaarput. Naammassippata aperseqqilaarumaarparsi. Meeqqat, takunnaatsittussaagamik, utaqqimaalaarit maanga oqquilaarit koncertip eqqaanut. Kialaalaamiassuusi. Antonita Fleischer, suminngaanneerpit suillu? Sisimiuninngaanniit, meeqqanik angallassisoq. Qimusserianik. Meeqqat peqataasut pilerippat? Suu, ilaana. Erinisoriilillutik ullaaq pilukavataannguarami immaqa pissangamillu akullutik. Qanoq aallannginnissinni, qanoq meeqqat errappat? Uanga tigummiara nukappiaraq eqqissisimakannerpoq containeri iluaneerujooratta. Eqqissisimatinniarsaralugu pigakku ajunnginnerussasoralugu. Ajunnginnerutikkakku taamatut eqqissisimanissaa pinerullugu. Ajugaanissani siunertarivaa? Tassa, suu. Taanna kissaatigerpasippaa. Illit qanoq naatsorsuuteqarpit? Uanga 5-sikkulluunniit akornanniissinnaappat nuannissaaq. Ajunngilaq aamma itsiugaluaruni. Tassami maaniipput Qasigiannguani sutortarpat, susarpat? Royal Greenlandip kantinaanut ippassaq neriartorput, uanga peqataanngitsoorpunga qimusseratta. Taava aperinngitsoorpakka sutorsimanersut. Taava nammineq privatimik tamussillattaarpugut unnuk tungaagut. Tassa ullaaq pilikkapput immaqa pilerikujullutik. Suu, ippassarlu unnukkut ullaarlu. Qujanaq. Jens Peter Lund, qanga aallarpat, sumullu killippat? Tassa taanna pingasut aallarput. Nuingajalissapput siulliit. Qanittuararsuupput. Tassa tungaanut sila peqqutigalugu aamma kinguaattoortoqarpoq. Qanoq tamanna inerneqarpa? Tassa kinguartitsilaarput ersigunnaartajaarluni taajana pigami. Taava nalilersulaartariaqarsimagamikku, nakkutilliineq pissutigalugu siku sinaa qanippallaaqimmat sangusoortoqassanasoralugu. Taava erseqqerilaariarmat aallartiinnarput. Taamaalilluta kinguaattuulaarluta 15 minutsimik. Tassa sila maannakkumut tassa unerisimavallaanngilaq, kisianni ajorinngilarsi? Tassa ajorinngilarput, tassa snescooterinik malinnaaffigineqarpoq tamarmik. Nakkutilliisut tamarmik ingerlappaat, aqqutaataaruk nakkutigineqarpoq. Tassa meeqqat Avannaata Qimussersuararneri arfineq-aappassaat ingerlanneqarput. Qassiippat tamatumuuna? Tassa ukioq manna peqataasut 18-iupput, Sisimiuninngaanniit avannamut Uummannaq angullugu. Qanoq pingaartinneqartigami meeqqat aamma peqataanissaat? Tassa peqataanerat aallartinnikuuaat kattuffiup, taavalu peqataasalerlutik inersimasunullu. Tassa aajuku oqarasuaateqarpusi qanoq taasarnerpaat. Qanoq ingerlappat taakku? Tassa iluatsippiannginnamik kisianni aamma iluatsikkiartulerput immaqa qanilliartuleriarmata. Aajuku ersillattaalerput. Tassa qaqugu naatsorsuutigissavarput siulliit tikissasut? Tassa nuiliissapput, ikunga qernertuarsuup tungaanut qinnulaaginnassuusi. Uku inuit aamma peqataasut sunuku? Tassa qimmini kuisisaramik oqillassaatitut atortarunaramik makku qimmit nerisassai. Titus Broberg, suuteqarpit una? Neqit qimmit nerisassai. Tassa Avannaata Qimussersuarmi ilisimasaqarpallaanngilanga, qanoq pingaaruteqartigami uku neqit? Tassa pingaarutilerujuppoq tikinnermi nerilaarnissaat. Tassa qimmit apuukkunik uku 7 kilometernikuupput, qasissappat? Ilimanarpallaanngilaq taamani qasunissaat. Kisianni soorunami nuannaarlutik tikittariaqarami nerisariaqarput ilaa. Ilinnut Avannaata Qimussersuaq qanoq pingaaruteqartigiva? Nuannaarigatsigu soorunami peqataaffigisarparput. Taava apuuppata susoqassava? Apuuppata nerissapput, taavalu qimmit isumagineqarlutik. Ajua, tassami peqataasummi sussappat? Unnummut unnussiuaassapput, nuannissagunaqaat. Meeqqat taamatut unammersuarnerat qanoq pingaaruteqarsorutigiviuk? Isumaqarpunga pingaarutilik, ukua nangitseqqittussatut piareersarnermut taamatut pilersinneqarami ilaa. Pingaarutilaalerujuuvoq taanna. Kulturimut qimmeq qanoq pingaaruteqarsorutigiviuk? Soorunami pingaarutilerujuuvoq massakkut ilaa, snescooteri taarseriartoramikkit. Taavalu nungukkiartorlutik qimmit atorneqarneri arlaannik annikitsuaraannguullutik. Snescooterinik taarserneqariartorami. Snescooterinik taarserneqassasorivit siunissami? Isumaginngilanga peqqikkallartilluta immaqa nungussasut. Taama isumaqanngilanga. Taamaalillutit pingaartilluinnarpat Avannaata Qimussersua? Taanna. Suu. Qujanaq apersorsinnaagakkit. Nummer 2 aamma. Nummer 2, 3, malinnaavipputit. Nummer 2, finale. Nummer 2. Sidste Danielsen, Qasigiannguaq. Uju, tassa Avannaata Qimussersuaninngaanneerputit, kikkut qassinngorpat? Nummer 1 Anguteraq Petersen Iaqornaarsuminngaanneersoq, taanna tassa meeqqanik naggataarpoq, aamma ukiut tullerit pingasut peqataasarnikuulluni, taava meeqqanik peqataasarnini naggaserluarpai. Taava nummer 2-uvoq Titus Danielsen Qasigiannguaninngaanneersoq. Taava nummer 3-usoq tassaavoq Qillaq Nielsen Qeqertaminngaanneersoq. Taava nummer 4-uvoq Miki Mathiussen Ilulissat, taava nummer 5-iulluni, nummer 5-uvoq East Inuusuttoq Ikerasaarsuminngaanneersoq. Tassa taanna aamma immikkut maluginiagassaavoq, niviarsiaraavoq, siullerpaamik peqataavoq, aamma nalunngilarput qimussernermut nuannarinnittuusoq. Uju, tassa meeqqat qimussersuarnerat naammassivoq, qanoq nalilersinnaavigit? Sila akornusiigaluarlutik tassa apuupput tamarmik, ajunngilaq. Pissanganartorsiulaaraluarpugut sila kingunerisaanik arlaannik kinguartitsisoqassanersorluni, kisianni aqagu ilai aallartussaammata ullumikkut silassaq misissoreerlutigu tassa taamatut pisoqarpoq. Knud Kristensen, una ulloq ilinnut qanoq ippa? Assorsuaq pilluarnaq, assorujussuaq nuannaarpunga, nilliarusunnaannarporluunniit, erneraana angunniukkaluarami inersimasunut maani Qasigiannguaninngaanniit, taava perlassisoornikuugami aallarluaraluarluni ilaquttoorami, taava utiinnartoornikuugami normoqanngitsoorluni, angutinngitsoorluni. Taava tiimerpassuit qimmit suliareerlugit ugguarnanngitsuunnginnami, kisianni inuuneq taamaappoq, taava sukkaniutitsissamaanngeruttorluta aperineqarami børnehjemmiminngaanneersumi soqutiginnittoqassappat sukkaniutitserusunnginnersugut meeqqat Avannaata Qimussersuaraanni. Akuersigatta taava Titus Danielsen, Kullorsuarmioq børnehjemmimiittunnguaq sukkaniutipparput, nukappiaraq taanna assut pikkorik. Tujuvoq. Yay! Qanoq misigisimavit? Assorujussuaq nuannaarnarpoq. Aatsaat taama tassami suliami annertutigisumi, timersuaq annertutigisumi taamatut angusaqarluni qanorluunniit misigissutsit taasassaaneq pilluarnartupilussuuvoq assorujussuaq. Sunartaa pilluarnartoq? Ila, kisinnikuuara qaammammut 200 timer. Immaqa arsartartoq 20 timer hallimi timersortarpoq qaammammut. Uagut qimussit piareersarneranni ukiup affaani 200 timer atorpakka. erneralu, Noahlu. Taava inerneqarluarnerani sunaluunniit suliniut imminut akilerluaraangami pilluarnartarami ilaa. Taamaalisoortugut assorujussuaq nuanneq. Ilimaginngiortorlugu nummer to-usoq. Nilliarusukkuit. Ja. Yay! Nicky Enoksen, qassinngorpat? 13. Nuannerpa? Suu. Aqqutaa qanoq ippa? Ajunngilaq. Ajunngilaq. Pilerinikuuit? Suu. Soralussat aana nummer 13-inngorluni apuuppoq. Tulluusimaarnarpa? Suu, nuanneq. Nuanneqaaq perlasinanik tikikkami. Naa, aqqutaani ilaquttuulaarsimagaluarluni. Qanoq isumaqartigiva Soralussat taamatut peqataasoq? Uannut isumalerujussuuvoq. Uanga periarfissaarlunga Avannaata Qimussersuani peqataajuaannartarpunga. Taamatut oqaatigineqarsinnaavoq kinerasuuneq una tullia taamatut ingerlasoq. Taanna aamma immaqa immikkut ilinnut isumaqarsimassooq? Aappi, tassa malinnippasippugut. Massakkut pingasuulluta peqataassuugut uanga ataataga taavalu uanga nammineq soraluaralu. Avannaata Qimussersuani peqataassuugut ukioq. Taava taamatut Soralussat pivoq. Taava illit qanermita nammineq arfininngorpaanissaanut piareersarpit? Soorunami piareersarnikuuvunga, ukiarmili oktobari naalersoq piareersarlunga aallartippunga. Neriuppunga angusarissarumaarlunga ukiut kingulliit ilaquttoornikkut appasittumik inissisimanikuuvunga, ukioq manna neriulluaqaanga. Qanoq pileritsigivit? Tassa pilerisuppunga assorujuk. Aamma neriulluaqaanga. Tassa maaniilluni malunnartorujussuuvoq Avannaata Qimussersuaq qanoq pingaartinneqartiginera. Illit nammineq qanoq pingaartitsigiviuk? Uanga nammineq pingaartittorujussuuara. Nuummut nuukkaluarnikuuvunga 2013-imi. Ilulissani Avannaata Qimussersuani nummer to-joreerlunga. Taava suliffiga nuannarigaluarlugu avannarpaqqinnikuuvunga suli eqaalluarninni qimusseqqikkusullugu. Aanaakit, qanoq ingerlava? Tassa aqqutaani ilaqussimagami triusimagaluarpoq, kisianni siuaanngikkuni oqtaavoq. Nuann', qianaq. Ajo, unalu nuann', nuann'. Misigisaq tupinnaq nuanneq. Siuffali taamaalissanngitsunnguaq. Ii! Asavarami, qujagillugu, asagillugu. Ii! Ullup sinnera sussavisi? Pakkatitsiarluarpunga nereriarpata taava unnugu, taamaalioqqissaanga. Mitaartumik takorusukkusi. Unnugu. Pakkatitsiartulerpugut. Tassa allatut ajornaqaaq. Aamma kulturerput ilaa kalaallit. Pakkatitsinersuaq. Kivinneqarneq pakkatitsigama aamma massakkut angerlarsimaffianni. Pakkatitsiartulerpugut. Ujuut miserratigineqarsinnaanngilaq, arfininngorpat Avannaata Qimussersuaq ingerlanneqassooq. Qanoq kissassaalaarsinnaavit? Tassa aatsaammi immaqa pissanganartigissaaq ukua normu ettiusarnikkut, toonikkut, treonikkut tamarmimmi sukkaniuteqataasut ingerlalluarnikorujorujussuupput, taamaammat aamma pissanganartua tassaniippoq arfininngorpat qanoq takutitsiumaarnersut. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasup Sunaja Siegstad. Aatsaat tassa Avannaata Qimussersuara ingerlanneqarpoq. Avannaata Qimussersuaqartarnera qanoruna pingaaruteqartigit? Tassa qimmeqarnerup tungaatigut siuarsaassagutta aammalu pigiinnarniarutsigu qimmit qimuttooq. Taanna Avannaata Qimussersuaraa meeqqat aamma siunissami ingerlatsisinnaanerat. Taanna pillugu aamma ingerlatilernikuuarput. Ukioq manna arfineq-aappassaa ingerlavoq Avannaata Qimussersuaraat massakkut naammassisoq. Tassa aatsaat Avannaata Qimussersuaraa naammassisoq, illit siulittaasutut qanoq nalilerusuppiuk? Tassa ajunngitsumik ingerlapput. Ataasinnguaq tammigussaasimasoq takunngilarput qanoq annertutigisimanersoq, kisianni neriuppugut ajussanngitsoq. Kisianni naammassilluarpoq nuann' kusanaq. Sila perlulaaraluartoq ingerlasinnaavaat. Taanna naammassigami qujanarnerpaavoq annertunerusumik perlasiffiunani. Tassa arfininngorpat Avannaata Qimussersuaq aamma tassa pisussaavoq. Tassunga qanoq piareersimatigivisi? Suliat Avannaata Qimussersuanut tunngasut piareertiterput. Tassa ingerlannissaanut suna tamarmi piareerpoq. Taama oqarluaannassaanga. Iluatsitsilluarisi. Qujanaq.